Contact with Chidon Real Estate Water Connector. Engineer, shey you dey see the shop, that my brother shop for the stainless steel, na shop be this. Shey you see everything, all the accessories. You know if you say person wey go come work for you still be learner. Na big contractor. See the stainless steel. E depend the one. See golden color. See sizes, this thing get sizes. Even black one dey sef. See this one too, square dey. Make I just show you different ones. Shey you see am? I say make I video am for you. If na by next week now, we go follow come the site, come know how the measurement go be. No yawa na. If you go send am for oga, make oga too use the eye know say e dey do something with big company, no be.